Minu nimi on Markus, erialalt olen hambatehnik, töötan Lasnamäe tervisemajas, et hambatehnik on siis inimene, kes teeb hambaid, mitte ei ravi neid. Minu ideaalne argipäev näeb välja nii, et ma ärkan iga päev samal ajal, ehk siis kell 7 hommikul. Ma joon pudel vett, ma võtan aega Jumalale, ma lähen kas jooksma või ma lähen jõusaali ja peale seda ma hakkan tööd tegema. Ja siis ma söön kindlal ajal lõunat, kindlal ajal õhtut, saan veeta aega Anuga ehk oma tulevase naisega ja õhtul saan koos Anuga võtta aega Jumalale. Jumalat olen tundnud kogu oma elu, sest sündisin kristlikku perre, aga teismelisena sõbrad muutusid, hakkasin käima pidudel, hakkasin jooma, vahel suitsetasin ka kanepit ja tegin muid asju, mille üle ma ei ole uhke. Aga aastal 2015 Jumal puudutas mind, ta hakkas minuga kõnelema ja 2015 aastal augustikuus Oleviste noortelaagris tulin täielikult Jumala juurde ja sellest aastast peale olen olnud Jumalaga koos ja käinud temaga. Jumala juures köidab mind enim see, et ta räägib minuga, ta annab mulle nõu, ta ütleb mulle tulevikku ette, ta räägib teiste inimeste ellu, ta on hea, et kui on väljapääsmatu olukord, siis Jumal on alati väljapääs sellele. Ta ei ole mind kunagi hätta jätnud. Kui vahepeal on juhtunud midagi, millest ma ei saa aru, et miks pidi minuga niimoodi juhtuma, siis hiljem, võib-olla aasta hiljem või rohkem, ma saan aru, miks mu elu pidi nii olema, sest muidu ma ei oleks õppinud midagi sellest olukorrast ja ei oleks tänulik. Kõige suurem asi, mida Jumal minu veres on teinud, on see, et ta on andnud mulle vaimuannid. Et ma kunagi, see oli umbes 3 aastat tagasi, aga igatsesin vaimuande, eriti keeltes kõnelemist. Ma paletsin selle eest palju, ma käisin eestpallel ja ma ei saanud neid millegipärast. Mul ei tulnud neid vaimuande. Ja üks öö ma nägin teemaliku unenägu ja kui ma ärkasin sellest, siis mu suu rääkis keeli. Ma läksin kohe vanituppa, vaatasin peeglisse, rääkisin keeli ja see oli väga naljakas. Ma naersin, mul oli väga lai naeratus. Ja järgmine päev Jumal andis mulle ka nende keelte tõlgitsuse ja ka prohvetliku sõna. Et kui ma kellegi eest paletan ja Jumal avab mulle midagi, siis ma olen rääkinud inimeste ellu prohvetlikult, sest ma olen kasutanud minu suud ja rääkinud läbi selle. See on olnud võimas. Teine suur asi, mis mu elus on juhtunud, on see, et läbi mu patuse elu, mida ma enne elasin, tulid minu ellu teemonid, nad mõjutasid mind. Ma täpselt ei tea, kas nad olid minu sees või nad olid minu kõrval. Aga üks kord kodugrupis nad avaldusid ja minust taheti välja 7 teemonit. Nimesi ei nimeta, kes nad olid, aga läbi minu patuse endise elu ma lasin oma ellu teemoneid. Nii et soovitus, ärge tehke pattu, sest te ei tea kunagi, millele te ukse avate ja te ei pruugi ise teada, mis on teie sees. Aga täielik armastus saab kartuse välja. Nii et ärge muretsege, lihtsalt ärge tehke pattu. Aga ma olen väga tänulik, et Jumal on mind vabastanud, sest mu elu muutus kohe peale seda. Ma sain kohe hakata palju paremini piiblit lugema, paletama ja muid Jumalaga seotud asju tegema. Ja selle jutu lisaks tahaks veel lisada, et peale seda, kui Jumal mind vabastas teemonitest, hakkas ta mind ennast kasutama,
et teistest inimestest teemaleid välja ajada. Et see on olnud ka võimas, kuidas Jeesuse nimes nutkub iga põlv ja saatan on võidetud vaenlane ja kui sa ütled, et Jeesuse Kristuse nimel mine välja, siis see teemane peab välja minema, tal ei ole muud valikut. Olulised teemad, mida Jumal on minu südamele pannud minu elus, on teiste inimeste ülesehitamine, nende toetamine. Kindlasti on Jumal mulle südamele pannud erinevaid ameteid, mis on seotud juhtimisega, inimeste juhtimisega. Ja üks suur kutsumus on kindlasti ka eespaletamine, teiste inimeste eest paletamine, neid palves toetada. Ja lisaks veel annid, mis on seotud vaimude eristamisega, ehk siis inimestest teemonite väljaajamisega. Olevistes olen käinud 3 aastat, alates 2015 suvi. Kaasa teenin seal hetkel sellises ametis nagu alfa koordinaator, ehk siis korraldan noorte alfat, juhin noorte alfa tiimi ja teenin kaasa vahel, kui kutsutakse siis eestpalves noorte õhtutel ning kui kutsutakse kõnelema noorte õhtule, siis räägin ka seal, mida Jumal on mulle südamele pannud. Ma valisin Oleviste, sest 14-aastasena käisin ma seal esimest korda noorte õhtul ja hiljem, kui ma umbes 20-aastasena tulin sinna tagasi, siis see tundus olevat hea koht, kus kasvada, sest seal on palju kogenud kristlasi, kes on väga palju läbi elanud ja Olevistes on head pastorid, kes räägivad head vaimulikku sõnumit. Seal on väga tugev noortetöö ja seal hoitakse inimesi. Jumal juhib mind igapäevaelus nii, et ta räägib minuga isiklikult. Ma kuulen Jumala häält oma peas ja ta ütles mulle, et ta räägib minuga isiklikult minu uskmatuse pärast, kuna muidu ma võib-olla ei usuks seda, sellepärast ta pöördubki minu poole isiklikult, et mu usku kasvatada. Ehk siis ta annab mulle soovitusi, mida teha, mida mitte teha. Ja vahepeal, kui ma tahan midagi teha ja see ei ole õige, siis ta kas ütleb mulle või ta paneb selle ukse kinni, et ma ei saa lihtsalt seda teha, ükskõik kui palju ma pingutan. Või siis ta näitab mulle teist suunda, kuhu minna. Et lõppude lõpuks ma ikka püsiksin sellel kitsal rajal ja tema plaanis, milleks ta mind kutsunud ja kuhu ta mind juhtida tahab. Mul on südames öelda, et Jumalal on igaühe jaoks plaan. Isegi kui see inimene ei usu seda, siis Jumal on talle valmis pannud raja, mida mööda käia. Ja kui Jumal on olnud nii armastav, et ta on andnud igale inimesele vaba tahte, et iga inimene võib valida, kas ta tahab käia seda rada, mida Jumal on teda käima pannud. Ja Jumal saab muuta neid inimesi, kes lasevad ennast muuta. Ma soovitan, et inimesed laseksid ennast muuta ja Jumal juhtida, sest meie mõistus ei võta Jumala plaani ja me ei saa alati aru, miks me peame midagi tegema, miks meie elus on raskused. Et Joosepile piiblis Jumal rääkis, et ta vennad ja isa kummardavad tema ees ja ta arvas, et see juhtub kohe, aga see juhtus alles 13-14 aastat hiljem ja siis see läks täide. Et kui Jumal ütleb kellegile midagi, mis juhtub, siis see ei pruugi kohe juhtuda, vaid võib minna mõni aeg mööda, aga kui Jumal on rääkinud, siis see kindlasti juhtub.